Уже много лет Хайда Ахмадова, как и остальные жители селения Октябрьское, была вынуждена покупать воду. Запасов в колодцах едва хватало на хозяйственные нужды. Сегодня у всех домохозяек большой праздник. УьтӀахь вуха хиларна кӀелхьардойла, а вуьшта бала оха оьзна ца йолчу юьрто оьзна бала. А хӀинца Делан къинхетамца хӀара хи догӀуш доладелла, хӀара хи хьадиллийтинчарна, хӀара дилла дагадеанчарна массарна баркалла олуш ду-кх тхо. Вай паччахьера хьадаьлла долу беркатна, хуьлуш долу гӀуллакхашна, и мел бина бу балхана Дела реза хила ала, Дала тӀаьхье беркате йира, Дала сагӀа дойла цунна мел лелош дерг. Дала мукъ лахь тхайга долуш агӀо, тхайна цо беш болу йохк-аман цхьа жимал тхаьш дуьхьал дахка хьовсур ду-кх Дала мукъ лахь цо бохуш долчу хӀуманна. Водонапорные башни, впрочем, как и вся система водоснабжения, были повреждены в ходе военных действий. Острую проблему села подняла сотрудница телеканала «Грозный» на прошлогодней пресс-конференции главы республики. Рамзан Кадыров сделал соответствующее поручение и назначил ответственным Ису Тумхаджиева. После этого в Октябрьском работа закипела. С тех пор прошло чуть больше двух месяцев. Сегодня глава Чечни приехал лично поздравить жителей с этим событием. Хьалха бахана, хӀокху бахархошка кӀентий ду ала дехар ду, хӀунда аьлча хӀоккхул хи доцуш, юрт хьийзина дохана. Бала бакъдолуш дохана, хӀоранна а дохана, шен аьтту берг бен дан ца ло-кх вайн дохана. Мел Ӏа чӀогӀа хьуна дан лууш хилча, дог ойла хиларх, доьзалехь, и тӀаккха шен дахарехь, хӀора дагара шен дахар ирсе дийр дара. Делахь цуьнан дахарехь дуккха кхачам бацарш хуьлу дохана, тӀаккха дуьненан даьхни дохана. Оьшуш вац со бахахь, дуьненан даьхни ца хилча дахар дохана, тадал хаза дӀа ца доху. Цундела дохана вай мохк, вай республика дохана, хӀинца кога метта хӀуттуш хьабохуш бу, цундела дохана, цхьацца ярташкахь хи дала йиш хуьлу, газ йига йиш хуьлу, детский сад йига йиш хуьлу, тӀаккха тахана дохана, вай хӀокху долуш долу юьртахь дохана. Тахана вайга хӀокху хи дала делча, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу дохана. Вай даккхий дезаш ду, Дала ша хастам бича, диканехь сов дохур ду бо Дала мукъ лахь дохана, вай хӀокху юьртахь дохана, дӀа ца хьаьжча гуш ду вай, цхьацца дохана школа хӀокху ю, детский сад ю, маьждиг ду хӀокху, тиша ду, хаза маьждиг дийр ду вай хӀокху, некъ ца вон дийр ду, нахана аьтту бийр бу вайн болчу кепара дохана, Дала дохана, вай вовшахкхетар даггара дохана, шен дуьхьа хилийта вай дохана, Дала беркате дойла дохана, Дала дохана, массо а вочунах лардеш, ирсе даха лойла хьуна, Дала аьтту бойла шун, къинтӀера дохийта ца дохуш хьийзина дохана. Прочитав молитву дуа, старейшины села вместе с Рамзаном Кадыровым в торжественной обстановке открыли новый водопровод. Беркатен Дала йо хӀара неӀарге. АллахӀ Дела хьо волуш ву. Хьан вахара кхин? Рази вуй хьо? Муха вац, вай хьан вахара тема да хьо ша дийна. Хьан дас туй, накъа баьккхина дӀаболийна болуш болу никъ юха а ца валуш. ГӀорччалла Дала хьуна ницкъ балла шай. Шовхале донни мацах ларучу Дала аьтто бина хьо, хьайн куьйга кӀел болу тхо а лело бойла. Харцой, бакъой, хьараме, хьанал бахуш долу ма а дазин догӀна Дала аьтто бойла. Хьайн хӀокху нахе хьо бане хьагулбалла. Дика нах бу хьуна кху юххе. Ишкол ю хьуна кхузий, маьждиг ду хьуна кхузий, больница ю хьуна кхузий. Детсад дина кхайча ца маггал дика. Адам, валлахӀи, давдаш дац гӀавгӀа шас, баркалла бу, Дала аьтто бойла. По словам специалистов, давления в трубах будет хватать на то, чтобы обеспечить водой 15 тысяч человек, тогда как здесь проживает всего 3,5 тысячи. Строителям пришлось проложить 6 километров водопровода. И хотя работу усложнял твёрдый грунт, они уложились в срок. Луиза Батыжева, Халид Маусаев. Новости.